Iti Damdamag Cordillera nagpinirma iti Memorandum of Understanding ti NDRRMC ken lokal a gobyerno ti Kalinga tapno mapapigsa ti disaster response efforts iti probinsya. Ken Department of Agriculture nang ipaay iti agricultural interventions kadagiti nagduduma a farmer associations iti probinsya ti Ifugao ken Mountain Province. Daduma a detalye iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti Kalinga, nagpinirma ti National Disaster Risk Reduction and Management Council, Provincial a Gobyerno ti Kalinga, 1405th Community Defense Center, ken 14th Regional Community Defense Group iti Memorandum of Understanding tapno mapasaya at ti koordinasyon ken mapapigsa ti disaster response efforts iti probinsya. Ti katulagan ket pangpatibker iti panagkumit dagiti tallo nga institusyon iti panagsagana iti didigra, panagsungbat ken recovery operations kas iti joint training exercise ken rapid mobilization dagiti personnel kabayatan ti didigra ken emerhensya. Impaganatget dagiti opisyal at partnership ket ad-adda amang pasayaat iti kapasidad ti Kalinga amang sungbat a nasayaat kadagiti natural ken man-made disasters amang ipasigurado iti kinatalged ken kinaandor dagiti komunidad iti entero a probinsya. Kabayatan na iti Abra, rinambakan ti 501st Infantry Valiant Brigade Philippine Army ti 38 atawon ti panagsakripisyo, panangibtur, ken panagserbida iti panakaibangon ti natal na a komunidad iti Cordillera. Kabayatan ti selebrasyon ti anibersaryo, nang insayangkat ti Brigade iti military ground demonstration, anang ipakita iti kinalaingda iti panakigubat, tactical a kinalaing, ken equipment capabilities. Agtultuloy ti panagserbi ti 501st Infantry Brigade kadagiti komunidad at tumultulong amang sustiner iti natal na ken progresibo a probinsya ken pagilian. Iti Ifugao, nagduduma a Farmers Association ken lokal a gobyerno iti probinsya tinakaawat iti agricultural interventions, manipod iti Department of Agriculture Cordillera, babaen ti High Value Crops Development Program da. Tinaiwaras a suporta nga gatad iti 5 million pesos ket pakairamanan dagiti hand tractor, coffee pulpers, flower inducers, pumps ken irrigation sets, kastamot dagiti inputs para iti proyekto agulayan ng bayan, bin-i ken abono. Ti High Value Crops Development Program ket maysa kadagiti prioridad a programa ti Departamento ti Agrikultura. Nabukol daytoy tapno tumulong abang taming iti seguridad ti taraon, panakakasay ti kinapanglaw ken sustainable growth iti rehiyon. Kabayatan na, iti Mountain Province, nagduduma a farmers group ken community organizations iti Baoko tinakaawat iti essential farm equipment, manipod Department of Agriculture Cordillera. Dagiti naipaayng interventions ket pakairamanan dagiti grass cutters, multi-cultivator machines, pump irrigation systems para iti open source, coffee pulpers ken power sprayers. Dagitoy nga likamen ket manamnama amang pasaya at iti produktibidad, mangkesay iti kinakaro ti panagtrabaho, ken mangpasaya at iti pakabuklan a panagtalon para kadagiti lokal a trabahador iti agrikultura. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.